52 ҫул вӗрентӳ ӗҫӗнче вӑл. Халӗ шӑпи тахҫан хӑй вӗренсе тухнӑ педагогика аслӑ шкулне ҫавӑрса ҫитернӗ. Унччен ытти ҫамрӑка ӑҫта кӑна вӗрентмен пулӗ. Виталий Петрович Станьял Никитин 1940 ҫулхи январӗн пӗрремӗшӗнче ҫуралнӑ. Унӑн тӑван кӗтесӗ Шупашкар районӗнчи Пӗчӗк Сӗнтӗр ялӗ. Хурӑнлӑ ҫул текен аслӑ ҫул ҫинчи авалхи ял. Станьял ачаранах тӑван сӑмаха юратса ӳснӗ, темле йывӑр пулсан та вӗренме пӑрахман. Анат Кӗнер вӑтам шкулӗнчен, Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш педагогика институтӗнчен, Чӑваш патшалӑх университечӗн аспирантуринчен вӗренсе тухнӑ Виталий Станьял талантлӑ ҫыравҫӑ, сӑвӑҫӑ, журналист, тӗпчевҫӗ, чӑн-чӑн вӗрентӳҫӗ, хастар ертӳҫӗ. Мӗнле кӑна пуҫару туман-ши вӑл? Чӑваш патшалӑх университетӗнчи Ҫилҫунат литература пӗрлешӗвӗ, Чӑваш таврапӗлӳҫисен краеведсен юхӑмӗ, Чӑваш наци конгресӗ, Чӑваш халӑх академийӗ. Ӑҫта кӑна пулса курман-ши? Чӑвашсем пурӑнакан вырӑнсене йӑлтах ҫаврӑнса тухнӑ. Миҫе ҫамрӑка ӑс-тӑн паман-ши? Халӗ те, ҫитмӗл иккӗре пулин те, студентсене аякка экспедицие илсе тухса кайрӗ. Ун ҫинчен каласа кӑтартма ҫӑмӑл мар. Ӑна курмалла, итлемелле, туймалла та ӑнланма тӑрӑшмалла. Вӑл тӳре-шарашӑн та, икӗ тӑвайккисемшӗн те юравлӑ ҫын мар. Мӗншӗн тесен вӑл никама та тӗлӗрсе ҫывӑрма ирӗк памасть. Вӑл вӑранӑр, тапранӑр, ҫӗкленӗр тет. Йӗри-тавра тӗпчемелли, ӑнланмалли, вӗренмелли мӑй таран тет. Унтан вара кам манпа пӗрле пырать, атьӑр тет те малалла вирхӗнет. Хӑй кӑтартса уҫса панӑ ҫул-йӗр ҫинче пӗр-пӗр вӗренекенӗ пӗр чӗптӗм те пулин лайӑх ӗҫ тума пултарайсан, вара вӑл мухтамасӑр чӑтаймасть. Ырӑ сӑмах яланах тупать ун валли. Ҫав вӑхӑтрах вирлӗн каласа хума та манмасть. Малалла ӗҫлемелле. Малалла тӑрӑшмалла. Сасси вара, чӗлхи вара эп ун пек калаҫнине нихӑҫан та илтмен. Эпӗ хам юрьял чӑвашӗ. Перн патра ун пек пуплямаҫҫӗ. Анчах та эпӗ пединститутра вӗреннӗ, чӑваш сӑмахлӑхне юратнӑ, чӗлхине те, ыттине те. Ирӗксӗрех ӗнтӗ вӗреннӗ япалана усӑ курас пулать. Чӗлхе тасалӑхӗ кирлех. Ятарласа курнӑҫланса эп тӗл пулнӑ пек артистсем хушшинче пурччӗ, пӗр-ик журналист хушшинче. Юрий курнӑҫланса калани те килӗшӳсӗр вӑл. Ялан усӑ курсан лайӑх. Эпӗ те пӗр чухне ытла таса ан пултӑр тесе ҫынсем ӑнланччӑр тесе вырӑсла куҫарса калатӑп. Аха, ман пит таса калаҫас килет. Таса мар ҫырнӑ япаласем вулас килмест. Хӑнӑхса карӑм темле ҫавӑн пек. Пӗлмест вӑл, пурин те ҫавах пуль вӑл. Ну, литературӑпа, сӑмахлӑхпа, чӑваш чӗлхипе ӗҫлекен ҫынсен пурин те ҫавах пулмалла вӑл. Эпӗ чӗлхеҫӗсемпе урлӑ пулса илеп тепӗр чухне. Эсир чӑваш чӗлхи ҫинчен ют чӗлхелле, ют чӗлхепе калаҫаттӑр. Чӑваш чӗлхи ҫинче статьясене вырӑсла ҫыратӑр та тӑван чӗлхене мансах каятӑр. Вӗсем мана ҫиленеҫҫӗ. Ҫиленмелли ҫук. Кирек мӗнле чӗлхене те пӗлмелле, вӗреннӗ чӗлхене, тӑван чӗлхене те пӗлмелле. Таса чӗлхепех калаҫма, вырӑсла-чӑвашла, акӑлчанла-чӑвашла калаҫни вӑл камшӑн та пулсан лайӑх пуль тен, чӑваш чӗлхишӗн начар пул тесе шутла. Тасалӑх кирлех. Ленин та ҫырнӑ, Чернышевский те ҫырнӑ, Пушкин та ҫырнӑ. Чӗлхе тасалӑх ҫинчен. Тӑватӑ чӗлхе пирӗн пурӑнни пӗлмелле. Тӑван чӑваш чӗлхине, вырӑс чӗлхине, ют ҫӗршыв чӗлхине пире вӗрентеҫҫӗ шкултанах тата кӳршӗре пурӑнакан халӑх чӗлхине. Эпӗ яш чухне анне урлӑ ҫармӑсла пӗлеттӗмччӗ. Хӑш-пӗр сӑввисене халь те астӑватӑп. А эсир Анатинче пурӑнакансем тутар чӗлхине пӗлмелле. Вӑл тутар чӗлхине пӗлни тӗрӗк чӗлхине ҫула уҫса ярать. Акӑлчан е француз чӗлхине пӗлни Европӑна ҫул уҫса ярать. Вӑл пӗлмелле, ӑна укҫа тӳлемесӗр, ятарласа алӑм памасӑрах вӗренме пулать. Хутшӑнса, йӗркеленсе. Эпир ӑна тем чӑвашсем йӑлана илмерӗмӗр. Тутарсем, еврейсем. Савӑнса вӗренеҫҫӗ. Шупашкарта чӑваш шкулӗ уҫсассӑн кам малтан пынӑ тенӗ? Чӑваш ачисем пынӑ тетни? Еврей ачисем, музыкантсен ачисем. А мӗн тума кирлӗ сире чӑваш чӗлхи? Эсир кӑҫал кунта, ҫитес ҫул эсир урӑх куҫса каятӑр, урӑх театра аннӳ аҫу кайсассӑн эсӗ унта кайӑн. Э, пире кирлӗ. Чӑваш халӑхӗ музыкӑна пӗлекен халӑх. Эпир те музыкантсем пулатпӑр. Тен, пирӗн репертуарта пӗр-ик чӑваш кӗвви пулсассӑн, эпир ӑна пӗлни пире ӗмӗрлӗхе пуянлӑх тесе эп тӗлӗнсе карӑм. Ашшӗ-амӑш мӗн каланӑ, ачисем ҫавна ӑша хывнӑ. Чӑнах та вӑл пӗр-ик кӗвӗ чӑвашла пӗлет пулсан, сӑмаххине те пӗлет пулсассӑн вӑл кирек ӑҫта та ведь вӑл такама та савӑнтарма пултарать. А эпир ӑна питӗ кирлӗ ырӑ те. А эпир ҫавна хамӑр чӑвашсем темшӗн тӑнкарса илеймастпӑр. Вӗреннӗ ҫынсен ачисем те хамӑр та тӑрӑшмастпӑр пуль. Пӗлмелле, хамӑрне таса пӗлмелле, ыттине тата тасарах пӗлмелле, танлаштарса тӗнче ҫине уҫӑ куҫпа пӑхмалла тесе шутлап. Чӗлхе енчен илсессӗн. Халь ҫапах та пӑртак вӑранчӗҫ пуль те. Ачасене чӑвашла таса ятсем пама пуҫларӗҫ. Янӑравлӑ, килӗшӳллӗ, йӗркеллӗ. Кирек ӑҫти ҫын та ага, чӑваш ҫынни пулсан ку пирӗн чӑваш мар тесе палласа илме пултарать. Анчах та халь вӗрентӳ шайӗ чакса пыни куҫкӗретех пуль пурпӗрех. Ялта та, хулара та паллах питӗ аван пулӑм-ха вӑл. Эп курап халь ҫамрӑксем те тӑрӑшсах калаҫма калаҫаҫҫӗ чӑвашла. Ӑҫта та пулин троллейбусра тейӗпӗр е унта маршруткӑра ятарласа чӑвашла калаҫса пыракансем те пур. Унччен ун пек марччӗ. Вӑл ырӑ пулӑм. Анчах та вӗрентӳ шайӗ ман шутпа чакса пырать. Университетра та, аслӑ вӗренӳ заведенийӗсенче те, шкулта та тӑван чӗлхене вӗрентесси. Чакса пырать мар, анса ларчӗ ӗнтӗ вӑл. Анса ларчӗ. Вӑл чӑвашра кӑна мар, пирӗн чӑваш шкулӗсенче кӑна мар, чӑваш аслӑ шкулсенче кӑна мар, пӗтӗм ҫӗршывӗпе. Ӑна эпӗ ним иккӗленмесӗрех, хурамасӑрах калатӑп, ятарласа пире антарса лартрӗҫ. Эпир тӗнчере пӗлӳ шайӗпе ҫӳлти шайра пултаруллӑччӗ. Ахальтен мар ӗнтӗ пирӗн ученӑйсем, ҫамрӑксем, пултаруллӑ ҫынсем астарса илсе карӗҫ ют ҫӗршывсене. Ҫӳп-ҫап никама та кирлӗ мар, ӑслӑ пуҫлӑ ҫынсем кирлӗ. Антарса лартрӑмӑр. Шкулта пӗлӳ хисепре мар. Пӗлӳ ним тума та кирлӗ мар ни ачасене, ни учительсене. Учитель хайкӗ мӗн, портфолио лайӑх, темиҫе грамота илнӗ, унӑн бригади ӑмӑртура олимпиадӑра мала тухнӑ, вӑл чи хисеплӗ учитель. А урокӗнче ним йӗрки ҫук, эп пӗлекен тӗслӗхсем пур. А олимпиадӑна е палланисем тӑрӑх, е хӑйӗн тӑван ачине, хӑйӗн ачинех илсе килет хатӗрлесе. Чӑнах та, лайӑх вырӑн. Ӗҫне хӑй ҫырнӑ, илемлетекен упӑшки пулнӑ ашшӗ. Пӗрремӗш вырӑн ачи калама, попугайла калама вӗреннӗ. Ун пек тӗслӗх те пур. Эпӗ ведь тавра пӗлӳпе ирттерекен жюрисенче председатель ларса курнӑ, хула конкурсӗнче, республика конкурсӗнче ларса курнӑ. Талантлӑ ачасем нумай. Анчах та хальхи лару-тӑрура вӗсемпе вӗрентекенсем ӗҫлеймеҫҫӗ. Уйрӑм ачасемпе ӗҫлеҫҫӗ те ырӑ ят пулаҫҫӗ. Вӑл та кирлӗ. Пуринпе те ҫав хӑйсен ачисемпе ӗҫленӗ пекех ӗҫлемелле. Анчах та паянхи лару-тӑру ун пек ӗҫлеме памасть. Кирлӗ мар, ним тума та. Ун тӑрӑх хакламаҫҫӗ. Вот мана вӗрентнӗ чухне Яковлев вӗренекенӗ Александра Васильевна, учительница, вӑл 43 ачапа ӗҫлетчӗ пуҫламӑш класра, пӗрремӗш тӑваттӑмӗш, 43 ача. Эпир хамӑрӑн та вӑтӑр ытла вӗреннӗ шкулта. Ленин орденне пачӗҫ, тава тивӗҫлӗ учительница ятне пачӗҫ. Пире пурне те хӑйӗн ачисене юратнӑ пек пӑхса вӗрентсе ӳсретчӗ. Кая юлнисемпе мӗнле ӗҫлетчӗ вӑл? Эпир пурте шутлама вӗреннӗ. Хутламалли таблицӑсене пӗлетпӗр. Хӑш-пӗр ачи вӗренсе пыраймасть. Эх, вӗсене! Юлашкинчен хамӑр вӗрентме пуҫлаттӑмӑрччӗ вӑл. Пурте пӗлетпӗр, пӗр-ик-виҫ ача пӗлмест те, вӗсене хамӑр вӗрентеттӗмӗр вара. Шутламашкӑн тӑхӑр хут тухрӑм, миҫе пулать, ҫич хут саккӑр миҫе пулать, ап пӗлмест мӗн тӑвас тен. Халь никам та тӑрӑшмасть. Халӗ эпӗ ахам пиллӗкмӗш курссене ыйтатӑп. Ар, гектар, сотый чӑвашла мӗнле потом мӗнле лаптӑк вӑл каласа параймаҫҫӗ. Утӑ ҫулма пӗлмен хӗрачасем пур. Ӗне суса курман хӗрачасем пур. Ялта ӳснӗ чӑваш хӗрӗсем капӑр тӑхӑнаҫҫӗ. Вӗсем нумай мар, пӗтӗмӗшлесем питӗ ӗҫчен. Килти ӗҫрен ним те ютшӑнмасть, халь те кайса пулӑшаҫҫӗ. Ну, ҫавсем те пур. Тулӑх пурӑнаҫҫӗ. Вутти хутнӑ, кӗпине ҫӗлесе панӑ. Ӑшши пур, пурте пур, канлӗ. Ашшӗ-амӑшӗ хӗрхенет, шеллет. Кукамӑшӗ прямо икерчӗ пӗҫерсе ҫитереҫҫӗ. Вот сӑвӑ ҫырмалли вӑхӑт. Вот халь темле мӗн те шутласа кӑлармалли пултарулӑхпа ӗҫлемелли вӑхӑт чӑваш хӗрӗсемшӗн. Ӗлӗк нихҫан та ун пек вӑхӑт пулман. Хӑйсен ҫӗлемелле, хӑйсен тӗртмелле, авӑрламалла. Халь вӑхӑт иртрӗ. Хам ҫинчен калаҫас килмест, тет вӑл. Ахаль сӑмах вакласа лариччен тӑван тавралӑха упрасси, ӑс-хакӑл мулне пухасси, ҫамрӑксене вӗрентесси, ватӑсен канашне пухасси, кӗнекесем кӑларса халӑх патне ҫитересси ҫинчен калаҫасчӗ тет. Ӑс-хакӑл еткерлӗхне ҫухалса пӗтиччен пуҫтарса хӑварасчӗ. Тӗпчесе ӑнланасчӗ, пулас ӑрусем валли ыррине, лайӑххине суйласа илсе аталантарса хӑварма ӗлкӗресчӗ. Ҫакӑ Станьялӑн пурнӑҫ тӗллевӗ. Вӗренес темен ҫынна ведь тукмакпа ҫапса ӑспаримастӑн. А вӗренмен, вӗренме кӑмӑл тӑвакан ҫынна эсӗ начар вӗрентсен те эп начар вӗрентнинчен вӑл мӗнте пулсан уссине илет. Аха, кун пек начар вӗрентме юрамасть, кун пек калаҫма юрамасть, кун пек тыткалама юрамасть, вӑл ӑса илет. А эсӗ вӗренме тӑрӑшман ҫынна хуть тепле хисте. Хистесе ӗҫлеттерме пулать. Хистесе чӗркуҫҫи лартма пулать. Ну хистесе пӗлӳ пама ҫук. Хистесе чуна уҫма ҫук. Вот вӗт мӗнле вӑл. Эп савӑнатӑп. Халь вӗренӳ питӗ чакса кайрӗ пулсассӑн та чӑваш факультетӗнче пирӗн ытларах хӗрачасем, ывӑл ачасем пӗрре иккӗшер кӑна кашни курсра тӑрӑшса вӗренеҫҫӗ. Анчах хамӑр пӑсатпӑр. Хамӑр пӑсатпӑр. Дипломӗсене ҫырса илеҫҫӗ. Ним те мар. Куҫа хупатпӑр та пиллӗк лартса пыратпӑр. А вӗсем уншӑн ҫырса илтернӗ дипломшӑн ашшӗ-амӑшӗн укҫине тӳлеҫҫӗ. Чӑваш факультетӗнче ун пекки хальччен пулмасть. Тӗнчере вӑл тахҫанах сарӑлнӑ. Ӑна мӗнле пӗтермелле-ши тесе шутлап. Начар ҫырнӑ диплом ӗҫӗ пултӑр. Хӑй ҫырнӑ пулсан вӑл укҫа тӳлесе илнинчен вӑл ҫӗр хут лайӑхрах вӑл. Халь шутлап эпӗ темисене пӗр ҫӗннисене памалла, ҫырса илмелле ан пултӑр. Никам та укҫа укҫашӑн ҫырса ларакан те пуҫне хыҫса лартӑр. Ун пек чухне ҫырмаҫҫӗ вӗсем ӑна. Е ман халь вӗсене учебник, вӗренӳ кӗнеки ҫыртарас килет. Пирӗн вот вӑтӑрмӗш ҫулта уҫӑлнӑ пединститут, хальхи университет. Чӑваш литературипе студентсем валли вӗренӳ кӗнеки ҫук. Малтан пуҫласа вӗҫне валли вырӑс литературипе пур, ют чӗлхесен литературисемпе пур, а чӑвашлипе ҫук. 30 ҫул хушшинче ӑна вӑтӑрмӗш ҫултанпа тума пулнӑ. Халь студентсен аллипе ватӑ вӗрентекенсен пуҫӗпе ҫав вӗренӳ кӗнекине пӗр ҫулта ҫырса пӑрахма пултаратпӑр. Пире компьютерлакан кирлӗ, тӳрлетекен кирлӗ, ыттине пӗр хамӑрах тӑвайратпӑр. Студентсем пулӑшма пултараҫҫӗ. Ҫынна укҫа тӳлесе ҫав суя диплом ӗҫне иличчен хоть кунта ӗҫлесе пӑртак мӗнле тӳрлетнине пӑхса хоть хутла вӗрентӗр. Вот интереслӗ шухӑш каларӗ Виталий Петрович ҫав хамӑр та куртӑмӑр-ха, сирӗн студентсем ытларах хӗрачасем. Каччӑсем ҫукпа пӗрех, пӗрне куртӑмӑр пулмалла паян. Миша коллеги. Апла пулсассӑн ҫак чӑваш культурине, чӑваш ӑслӑлӑхне упраса пыракансем ытларах хӗрсем, хӗрачасем, хӗрарӑмсем пулаҫҫӗ? Эп яланах ҫапла калап. Хальлӗхе чӑваш пурнӑҫӗ чӑваш хӗрарӑмӗ ҫинче тытӑнса тӑрать. Арҫынӗсем вӗсем айӑплӑ мар, айӑплас килмест ман вӗсене. Вӗсем Элтешлӗх граждан вӑрҫинче те вилсе пӗтнӗ. Тӑван ҫӗршыв Аслӑ вӑрҫи, Чалтан вӑрҫи те унта та вилсе пӗтнӗ. Чи лайӑххисем Чечнере те, Афганистанра та, халь те чи маттуррисем. Унта ведь маттуррисем, унта чӑлахсене, суккӑрсене, уксаксене илсе каймаҫҫӗ. Вӗсем ик ҫӗршер, виҫ ҫӗршер, шутла-ха. Ик ҫӗр каччӑн тӑватӑ ывӑл пулсассӑн вӑл ведь-ха пин ҫын вӑл. А вӗсем хамӑр ялта илеп, хамӑр урамра илет. Миҫе арҫын пур йӗркелли? Иккӗ-виҫҫӗ ҫук ыттисем йӑлтӑ пахчине, ачи-пӑчине, хуҫалӑхне хӗрарӑмсем тытса тӑраҫҫӗ. А тӑршшипех ҫавӑн пек. Чӑваш хӗрарӑм пекки тӗнчере урӑх ҫук. Ачаран ачашланса ӳсмен вӑл. Ҫамрӑк чухне те ӑна нумай хуҫма, таптама тӑрӑшнӑ. Пурнӑҫ ҫулӗ ҫинче тапкӑ-ҫупкӑ пама тӑрӑшакансем тупӑнсах тӑнӑ. Анчах та хуҫӑлман вӑл. Мӗншӗн? Ҫакӑ вӑл Станьял пиҫӗ хулӑ пек авӑнса тӑма пултарнипе мар, хӑйне мӑшкӑл тӑвакансем умӗнче чӗркуҫленсе ларнипе мар. Пӗччен юлсан та пӗччен пек туйманнипе пулӗ. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен Станьялри пин ҫын вӑл ҫыхман ҫапӑ пек мар. Вӑл хыттӑн туртса ҫыхнӑ шӑпӑр пек. Ӑна вара часах хуҫаймӑн. Мана халь ӗҫрен кӑларсан-и вӑл хӑрах ҫӳҫ пӗрчине те ӳкермест. А ун чух ӗҫрен кӑларсан ниҫта ӗҫе илмеҫҫӗ. Ҫур ҫул ҫӳрерӗм вӗт, никама та кирлӗ мар. Ҫамрӑк вӑхӑт. Юлташсем урам урлӑ каҫса каяҫҫӗ. Тӗл пулса калаҫасшӑн мар, мӗнле вӑл тӑшман ача. Ҫын икӗпитленесси ӑҫтан килет вӑл ҫав япала? Вӑл ӑна общество хистет-и е вӑл таҫтан шалтан ҫуралса пыракан япала? Хӑвӑр мӗнле шутлатӑр? Эсир вӗт ӗмӗр тӑршшӗпе тӳррипе илсессӗн хӑвӑр калатӑр хивре пулнипе, ыттисемпе япшар пулманнипе ҫавӑн пек ҫул суйласа илнӗ йывӑрлӑхпа утса пыратӑр, йывӑррӑн. Кирек мӗнле тӗнче пулӑмӗ те икӗ енлӗ, ырӑ, усал, ҫутӑ, тӗттӗм, кун, каҫ, юрату, курайманлӑх. Шайлашулӑхӗ ӑҫта, ӑҫта тупмалла? Ҫав шайлашу кирлӗ. Суя ҫур пурнӑҫ, йӑпӑлтатни те ҫур пурнӑҫ. Кам пӗлсе усӑ курать, кам пӗлмесӗр усӑ курать. Хакласси вӑл тӗрлӗрен те, эп ун пек хаклатӑп, анчах та вот агентсем, сексотсем, Гитлер шпионсем, вӗсем, вӗсем суйса пурӑнаҫҫӗ. Ҫав хушӑрах вӗсем герой ятне параҫҫӗ. Мӗнле пӑхнинчен тата мӗнле тӗллевпе ӗҫленинчен килет Калӑр акӑ, Виталий Петрович, ну пӗчӗк суя пысӑк суяна ҫуратать тесе ахальтен каламастпӑр вӗт. Эпир пӗр-пӗрне пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн улталапӑр, хисеплемен ҫынна та кулса сывлӑх сунни те вӑл каллех тӳрӗпе илсессӗн вӗт улталани пулать. А кайран ҫав вӑл патшалӑх шайӗнче ултава хӑпарса ларать ҫав япала. Пӗчӗкшӗ ултав, пысӑк ултава ҫуратать. А пирӗн... Вӑл та пур, но вӑл этика, мораль вӑл. Кам ӑна улталанине, шӗвӗртсе хӑварнине йӑнӑш тесе шутлать, ун пек тумалла марне, намӑсне туять, а нумайӑшӗн намӑс вырӑнне хумасть. Ҫапла пулмалла. Кашкӑр законӗ. Кам кама улталать, кам кама чавса лартса хурать, ҫав ҫӗнтерет. Вӑл бизнесра уйрӑмах. Бизнесра уйрӑмах. Вӗсем хӑйсен хушшинче кӑна пуянпа пуян пӗр-пӗрне улталмасть. Улталасассӑн те лартсассӑн кайран унтан пӗр-пӗрне пулӑшу лекмест. Вӗсем вӗсен хушшинче вӗсен вӑрӑсенни пекех хӑйсен хушшинче тӳрлӗх пур. Тӗлӗнмелле япала. Вот. Вӗсем тут хӑвӑртрах пӗрлешеҫҫӗ, вӗсен тӗллев пур. А эпир вот чӑваш интеллигенци, чӑваш наци конгресӗ патӗнче пирӗн тӗллев ҫук та сапаланса, пӗр-пӗрне кӗвӗҫсе, лӑпӑртатса пӑсӑлса каятпӑр. Вот вӑрӑсенни чухлӗ ҫук пирӗн тӗшши ҫук. Вӑрӑсем хӑйсен умӗнче тасалӑх, тупа сӑмахӗ пур сутрӑн, айӑпа кӗтӗн, каҫармаҫҫӗ. А эпир кунта пӗр-пӗрне сутапӑр, ним те мар, ирӗклӗ кайнӑ. Хӑшӗн орден илесшӗн, хӑшӗ чӗнӗм звани илесшӗн ҫӳреҫҫӗ. Йӗркипе. Ну, вӑл ҫынран килет, этика. Вӑхӑта кура паттӑрсем нихҫан та нумай пулман. Хоть вӑрҫӑра, хоть ытти ҫӗрте. Вӗсем ыттисенчен уйрӑлса тӑраканнисем кӑна. Халь те ҫавах вӑл. Пӗр чӑмӑра, ыттисене пӗр чӑмӑра пуҫтарма пӗлни кашниех пултараймасан та паллах. Эсир пултаратӑр. Эсир университетра акӑ ҫилҫунат кружок ертсе ҫуратса тытса пыратӑрччӗ. Вӑл вӗт каллех ҫав кӑштах темиҫе йӗрке сӑвӑ ҫыркаланӑ ачасене те ҫав пӗр ушкӑна пуҫтарни, пӗрле шухӑшласа калаҫни, тишкерни сӑввисене каллех малалла утма хистекен япала. Унтан кайран эсир каллех конгресс ашшӗсенчен пӗри тейӗпӗр. Вӑл чӑваш халӑхне пӗр чӑмӑра пуҫтарма ҫав тӗллевпе тунӑ япала вӗт-ха малтан. Халь мӗнле пулса тухрӗ вӑл урӑх япала. Ҫамрӑк чухне ӗмӗтсем пулнӑ, анчах та ку вӗт вӑл ҫилҫуначӗ, краеведсен пӗрлешӗвӗ, Чӑваш халӑх академийӗ вӑл вӗт мӗнле кӑмӑллӑ. Халӑх хушшинче тунӑ ӗҫ кӑна. Эпӗ нихҫан та хама вот ертӳлӗх ӗҫне хатӗрлес тесе мана вӗт-ха студент чухне кунта студент чухне вӗренсе тухнӑ чухне мана ак ҫак ҫурта чӗнсе комсомол обкомӗнче вырӑн сӗнсе юлатнӑ пирӗн пата ҫав-ҫав пая ертсе пыма. Эпӗ ман чунра пулман та эпӗ шкулах каям пуль. Кирлӗ ӗҫре усӑ кур. Кунта эпӗ юрӑхлӑ пулмасть пуль терӗм. Кайран влаҫ улшӑннӑ хыҫҫӑн Эдуард Кубарев ак ҫак ҫуртрах вӑл конгреспа ҫӳрен пирки. Пусма ҫинче тӗл пулчӗ те Виталий тет. Эс мана кирлӗ ҫын, айта ӗҫлеме кил. Эп калап, ман характер. Кӑмӑл ман пысӑк, эп ҫынсемпе килӗштерсе ӗҫлейместӗп те. А шел, шел тесе иртсе карӗ. Ну, халь шутлап та, эс калан пек ертӳҫне тытӑнас пулать, ҫавӑнтан ман вайпа кӗрсе каймалла. Мӗнле пулсан тӳрӗ сӑмахсене пӑртак якатса, лайӑх каласа. А эп ӑна пултарап, эп ӑна пултармастса ан калӑр. Эпӗ ертӳлӗхре ӗҫлесе курнӑ, мӗнле коллективсемпе унта ҫураҫ тупмалла. Тен, ун чухне ытларах усӑ тума пултарӑттӑм. Ку, ку ертӳлӗх ҫурӑнчалансан, паллах, конгреса ӑна эп ҫӗклесе пултарнӑ. Может, конгрессран пысӑкрах япала тунма пултарнӑ пултӑм. Эп ӑна халь кайри куҫпа мӗн тӑвап? Ман ведь атте-анне мана вӗрентсе ӳстермен. Эп каларӑм паҫӑрах, урам ачи кӗнекесем тӑрӑх, курни сӑнани тӑрӑх. Кам та пулсан пӑртак ӑслӑрах ҫын мана кӑтартса панӑ пулсассӑн, ҫав ҫула суйламаллаччӗ те пулӗ. Унра пӗр ҫын мар, пин ҫын пуль тейӗн. Тӗлӗнетӗн, ӑҫтан тапса тӑрать-ши вӑй-халӗ? Станьялӑн кашни пуҫарӑвӗпе ӗҫӗ ҫинчен уйрӑм кӗнеке ҫырма пулать. Анчах вӗсене пурне те пӗрлештерсе пӑхсан ҫакна куратӑн. Ку вӑл вӗт пӗр ӗҫ, халӑх ӗҫӗ. Ҫавӑнпа та ман Ухсай Яковӗн сӑввинчи пӗр сӑмаха улӑштарса ҫапла калас килет. Станьял сасси вӑл халӑх чанӗ. Пирӗн пурнӑҫ йӗрки тӗрӗс. Пурнӑҫ йӗрки. Тӗн пирки калаҫас килмест, пурнӑҫ йӗрки пирки. Ӗлӗк вӗт-ха ака тунӑ чухне ӗҫсе супман, тырӑ вырнӑ авӑртнӑ ҫӳҫсе супман, ӗҫне пӗтернӗ, эрнипе ӗҫнӗ, рет тухнӑ, пӗтӗм тӑвансем патне кӗрсе тухнӑ. Аякри ҫывӑхри калаҫнӑ, мӗнле пурӑнать, пулӑшнӑ. Хальхи пек ӗҫсе супса урайне кайса ӳкмелле ӗҫмен. Ӗҫнӗ, ларнӑ пӗр эп хам асса вӑрҫӑ пӗр кӗленче эрехпе ҫӗн пӳрт ӗҫки ирттернине. Лараҫҫӗ, Халь ещӗк те ҫитмест. Тухса карта туса парса хӑварчӗҫ. Тӑвансем килте. Эпӗ пӗчӗк ача. Анне пӗчӗлкӗри карта. Вӗсем хӑнана килнӗ, карта туса парса хӑварчӗҫ. Пулӑшнӑ. Мӑнкун ретне, туй речӗ тухнӑ калаҫнӑ, пулӑшнӑ, тасатнӑ, тумтирне тасатнӑ, темскерне, ачи-пӑчине пӑхнӑ. Вӑл ведь, вӑл ведь ӗҫ вӑл, ӗҫкӗ мар. Ун чухне хытӑ ывӑннӑ тӑван, лайӑх хӑналанӑ пулсан, ӳксессӗн те Нарспине асатни выртать чӑваш улпут пек пылчӑк ҫинче. Ятламан. А вӑл ведь физиологи енчен пӑхсан та, философи енчен вӑл тӗрӗс вӑл. Вӑл шайлаштарни, компенсаци вӑл. Ӗҫлесе ывӑннӑ, ун канмалла, канать вӑл, танлаштарать. Йывӑр пурнӑҫ чухне театрта кут-пуҫ япалисем, камитсем, Праскинке хӗрпаратсем кӑтартрӗҫ, халӑх пырса пӑхать. Ҫатан карта ҫинчи хумлаҫӑнне пӗр-ик кӑтарч пӑхмасть. А вот халь мӑнтӑрланса ҫитетпӗр те, ҫатан картине те пӑхать, ырхине те пӑхать. Вӑл компенсаци, пурнӑҫра ахаль те йывӑр, ахаль те макӑрмалли. Унӑн канма килсе ҫуттине Кубанский казаки пек фильм пӑхас килет ун. А кунта халь пурнӑҫра йӑкӑл-якӑл сиккелесе ҫӳрепӗр, уже пурнӑҫ ҫинчен шухӑшлас килет. Инкек те пур, синкер те пур, трагеди. Вӑл пурнӑҫӑн йӗрки, йӑли-йӗрки. И халь каллех таврӑнатпӑр чӑваш йӑли-йӗрки патне, чӑваш тенӗ мӑчавӑрсем патне. Мӑчавӑрсем ялта пурри питӗ кирлӗ. Тутар ялӗсем мӗншӗн тытӑнса тӑраҫҫӗ? Мечечӗ пур, муллисем пур, имамӗсем пур, йӗркине ӑнлантарса параҫҫӗ. Эс ан шутла вӗсем килти ҫемьери или килкартинчи ӗҫ ҫинчен кӑна калаҫҫӗ. Вӗсем политика пирки калаҫҫӗ, тӗнче тытӑмӗ ҫинчен калаҫаҫҫӗ. Эпӗ кӗрсе курнӑ, мана Пушкӑртра кӗртсе кӑтартнӑ, эпӗ мечетре пулнӑ. Вӗсем мӗн каланине пӗлетӗп. Вӑл тытса тӑрать пурнӑҫа. Халь эпир шутлама пултаратпӑр. Инҫе сас пур, хум сас пур, хаҫат-журнал нумай та кирлӗ мар тесе. Чӗрӗ сӑмах кирек хӑҫан та кирлӗ. Ваттин сӑмахӗ кирек хӑҫан та кирлӗ. Хоть мана темле калӑр, эсир ҫамрӑксем нумай вӗреннӗ, нумай вуласах та вуламан та, но пӗлнӗ пек туятӑр, интернетра чакаланса ларатӑр. Анчах ват ҫын шайне, ват ҫын ӑсчахлӑхне хаклама пӗлни патне ҫавах вӑхӑтсӑр ҫитеймастӑн. Ват ҫын ан вӗренмен пултӑр, лашапа ӗҫлесе кӑна ирттернӗ пултӑр, пӑчкӑпа ӗҫлесе кӑна ирттернӗ пултӑр. Анчах вӑл пулӑмсене танлаштарма пӗлет. Мӗн пулсан, мӗн пулать, капла мӗн сиксе тухать, ҫавна пӗлет вӑл. Ҫавӑнпа ӑслӑ вӗсем. Ҫавӑнпа вӗсене итлес пулать. Вӗсем калабрийская ик каччӑ хушшине лекнӗ пуҫ ҫаврӑнса кайнӑ сан. Ай капла та, ай капла, при хитре, тепри япшар калаҫать. А ват ҫын пӗлет, вӑл чӑтса курнӑ, хӑй те ҫӳресе курнӑ. Вӑл мӗнпе ӗҫленине пӗлет. Вӑл, вӑл может нумай та каламасть, капларах пул-ха. Ҫитӑр Ванькки вӑл ҫапларах, ашшӗ-амӑшне пӑх. А Мирунсен Санькки вӑл капларах. Хутан наштар. Мӗншӗн тесен пӗлет вӑл мӗнпе вӗҫленессине. Вот ӑсчахлӑх усси вӑл ҫавӑ вӑл. Икӗ утӑм малалла шахматла выляма пултарни. Ваттисен вӑл пур. Ман ҫавӑнпа ваттисене ваттисене вӑратас килет. Ваттисен канашӗсем кирлӗ. Ветерансен совечӗ пӗр япала вӑл. Хӗрарӑмсен совечӗ тепӗр япала вӑл. Ҫавсене пӗрлештерсе ӑс-хакӑлне йӑл-йӗркне тытса тӑракан ҫын кирлӗ. Ҫынсем кирлӗ те. Вӑрҫӑ аркатса хӑварнӑ ҫынсем, тӑван ҫӗршыв вӑрҫи пуҫсе касса кайнӑ хыҫҫӑн эпир ҫухатнӑ ҫав ваттисен витӗмне. Вӗренмен ачасем, а хамӑн пиччене илетӗп, аппана илетӗп. Пӗри пиллӗкмӗш класс хыҫҫӑн плугаре МТСа кайнӑ. Тепри ҫиччӗмӗш класс хыҫҫӑн пир-авӑр комбинатне кайнӑ. Кунӗпе ӗҫленӗ ӗҫмен, та мӗнле ӗҫленӗ-ха чупса, тӑрӑшса. А пичче вӑл ҫӗрӗпе ларнӑ тусан ӑшӗнче. Вӗсенчен мӗн ыйтмалла? Вӗсенчен мӗн ыйтмалла? Вӗсем вӑрҫӑн нуши ачисем вӗсем. Вӗсен вӗренме пулнӑ. Вот унтан каярах ҫуралнисен пирӗн пӑртак тӑна кӗмелле. Хамӑр вырӑна пӑрахса памалла мар такамсене, илмелле. Тепӗр тесен Виталий Петрович савӑнас та килет. Мӗншӗн тесен вот тӗнче касса ҫӳренӗ чухне пулнӑччӗ Ливан патшалӑхӗнче. Унта хӑйне евӗр халӑх пурӑнать. Вӗсене арапласа, араплантарса янӑ та вӗсем хӑйсен чӗлхисене, чӗлхине ҫухатнӑ. Вӗсем халь арапла ҫеҫ калаҫаҫҫӗ. Чунра, шалта вӗсем пачах урӑх халӑхсем. Вӗсем пире тӳррипе илсен ӑмсанчӗҫ те эпир калатпӑр пирӗн хамӑрӑн чӗлхе пур тесе. Пирӗн вӗт чӑваш чӗлхи мӗнле пулсан та пурпӗрех упранса юлнӑ. Эпир уншӑн савӑнмалла та малалла ӗҫлемелле. Апла пулсассӑн шанчӑкӗ те пулмалла пирӗн, пуласлӑхӗ те пулмалла. Аван калатӑн. Чӗлхене ҫухатнӑ, ҫӗршыва ҫухатнӑ халӑхсем нумай. Пирӗн вӑл енчен ваттисем ӑслӑ пулнӑ. Новосибирск ученый ӑмсанать. Ой, чӑвашсем ӑслӑ пулнисӗр мӗнле тӗнче варрине Атӑл ҫине вырӑн илнӗ. Тата Совет Союзӗн карттине пӑхӑр-ха. Выльӑх-чӗрлӗх усрамашкӑн тыр-пул ӳстермелли йӗрпе хӗвел тухӑҫне ҫити кайнӑ тет. Мӗнле ӑслӑ пулнӑ сирӗн халӑх тет. Ну, пирӗн чӗлхе те пур, йӑла-йӗрке те пур, тумтир те пур, мифсем те, халапсем те пур. Пӗлсе усӑ курмалла кӑна. Ӑна тумалли ҫынсем, ӑна йӗркелесе вӑл интеллигентсем. Эсир журналистсем, тележурналистсем, хаҫат журналистсем, вӗрентекенсем, преподавательсем, тӗпчевҫӗсем. Ну, чӑн малтан куҫ йӗркелекенни хоть мана тем калӑр, хоть пуҫа касса ҫакӑнта таптӑр. Вӑл ертӳлӗх, руководство, правительство. Эпир хамӑр халӑхӗнчен тухса вӗсене хирӗҫле тусан каллех хирӗҫӳ пулать, ӗҫ каймасть. Харкашу нихҫан та ырӑ патне илсе пымасть. Тавлашуллӑ калаҫнинчен усси илме харкашнинчен усси ҫук. Правительствӑпа халӑх хирӗҫсе кайсан, вӗреннӗ ҫынпа вӗренмен ҫын хирӗҫсе кайсан усси ҫук. Ҫураҫу, килӗшӳ тупмалла. Ӗҫе йӗркелеме, халӑха ертсе пыма правительство эпир Конституципе йышӑннӑ. Вӗсем, вӗсем тӗрӗсех калан, тарҫӑсем, эпир вӗсене тара тытнӑ. Ак лайӑх пурӑнтӑр, сирӗн ӗҫ вырӑнне пур, лайӑх шалу пур, кутайӗнче лаша пур, айта ӗҫлӗр халӑхшӑн. Тухӑҫлӑ, тирпейлӗ, пурлӑхлӑ пурӑнни кирлӗ ӗнтӗ вӑл шайпа халӑхпа пӗрле пымалла, анчах та вӑл тӗп тӗллев пулмалла мар. Халь ведь пуянлӑхпа иртӗхсе кайрӗҫ ҫынсем. Чӑваш та ҫавӑнта кӗрсе карӗ. Тӗрӗсех. Кӗрсе карӗ. Америка хыҫҫӑн кайса. Америка ҫуралнӑ вӑл ҫӗршывӗ ылтӑн пуҫтарма, ылтӑн чавма пынӑ ҫынсенчен. Эпир урӑхла хал, хамӑр, пирӗн хамӑр менталитет пур. Ҫавна ҫухатсан эпир кӗрсе каятпӑр, юхса каятпӑр. Станьял нихҫан та чыс-хисепшӗн, кӑкӑрне орден-медаль ҫакасшӑн тӑрӑшман. Шутласа пӑхӑр-ха, культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята кам кӑна илмерӗ пуль. Анчах та Станьялӑн ӗмӗрӗпе культурӑна упраса хӑварса аталантарас тесе тӑрӑшнӑ ҫыннӑн ҫак ят ҫук. Ҫапах та унӑн пӗр паллӑ медаль пур. шывра путакана ҫӑлнӑшӑн. Ӑна ҫурхи Атӑл шывӗнче путса вилме тӑнӑ хӗре Чулхуларан Шупашкара вӗренме килнӗ студенткӑна пӑрлӑ шывран хӑрамасӑр вилӗмрен ҫӑлнӑшӑн тивӗҫнӗ вӑл. Ку ахальтен мар пулӗ. Кунта темле символлӑх пур пек туйӑнать. Шутласа пӑхӑр-ха. Станьял чӑваша истори авӑрӗнче путма парас мар тесе тӑрӑшакан, ӗҫлекен ҫын. Пурнӑҫӗнче ун нумай япалана курма тивнӗ. Вӑл нимрен те шикленмест, хӑрамасть. Пӗррехинче ун алла пуртӑ тытнӑ ҫынна хирӗҫ те тӑма тивнӗ. Пӗр япала ҫеҫ канӑҫсӑрлантарать пулӗ ӑна. Хӑй хыҫҫӑн вӑл тӑвакан ӗҫе малалла тӑсса аталантарса пыракан пулмасси. Анчах та ахалех пӑшӑрханать вӑл. Пур ун пек ҫынсем. Станьял йӑвинчен вӗҫсе тухнӑ, хӑйсене Станьял чӗпписем тесе калакан ҫынсем пур, пулӗҫ те.